Blöðruhálskirtillinn er kirtill sem er utan þvagrásina hjá körlum. Hann er neðan við þvagblöðruna. Við teiknum þvagblöðruna einhvers staðar hér. Svo liggur þvagrásin hér og út tippið. Og þá er blöðruhálsinn einhvers staðar hér á leiðinni. En blöðruhálsinn tengist sáðrásinni líka, því að svo kemur pungurinn hérna undir eistna lippurnar hérna núna og sáðrásin liggur hérna uppi. Þannig að það er blöðruhálsinn sem að stýrir sem sagt þvagi út og sæði út sömu leið líka. Þetta sameinast hérna í blöðruhálskirtlinum. Utan á honum eru svo líka svo kallaðar blöðrur sem að framleiða sæðisvökva, því að sæðið sem kemur út er að minnstu leyti sáðfrumur, það er mestu leyti þessi sæðisvökvi og hann er framleiddur hérna utan á. Blöðruhálskirtillinn hann kemur í veg fyrir að karlar geta ekki haft sáðlát og þvaglát á sama tíma, en þessi blöðruhálskirtill er svolítið viðkvæmur fyrir frumubreytingum. Það er algengt að fá krabbamein, hann getur farið að stækka hjá körlum og þá er erfiðara með að pissa. Þetta gerir svona helst svona seinni hluta ævinnar, en það þarf að fylgjast vel með hvort að blöðruhálskirtillinn sé í lagi eða ekki. Þetta er svona með algengari krabbameinum sem að karlmenn fá.